agus fáilte se ag canal YouTube Cúla Cahar agus ag Dúshlán Doughnut Cúla Cahar. Bé mé híon, Colmán agus Tríona ag tuairt faoi agus an aim ná donut a ihe chairde, dún an fíorvíosce, well, tá rial a bhain ón. Caithún donut a ihe gan dul in acha na do bhiola. Mar sin dé, bhfuil mar an trína teanta agus tehaach? Níl mór an tréal dinta agam ach tá mise sa sean mar sin tá taithí ítach agam bheith geharúdaí. Tá sé aonanta sean, níl tosta go sean sin trína bhfuil tosaigh maithú go mai agus muineach. Níl mór an taithí amsa le bheith cithe dúnat a cnúid ach tá mai ceap go mé bu amsa mar is méon duine óig isnaigh. Well, is méon duine is fearr mar tá ochras an dóin orm. So mar sin dé feici muid nina cairde, so a tosa trína seasan sin, cumach is an túsa chu leis lása. Well, tú réid fáid a spotta, fáid a spotta. Faoi ré, bhfuil tú súla mór leis? Cinál. Tá an clog ré. Tá muir ré a ráid a fáric, I trí, I dá, a hén. OK, tá sé tosaí ag éhéan leis, dí bon soltas is léir. Ó, tá sé so dagar. Tá an bell clúdaithe ach, go fáil ní aca mé inrod. Oh, géir na hána sin, agus má sa go seo. Bhain sé mar seo, níl tú na eca, ach tháinig me sé é a chomarachas. So mar sin dé tá méid gurc an chlog, agus níhar tú ach. 50 second. 50 second? Agus tosaigh ragar óméisisin trína teanta agus sé a más rud sin in nes a más rud seán och nes. Tá sé námad bulis an céad amthóir eile trína. Géir sa jo. Tá sín seoirí in those kind of captú faoi Iarracht McShaley 50 second an féidir leat níos fearr Hé sin méid caiinta bhí déanta get ní raibh sé sacmat mé an a bhád níos fearr Well, feici muslin mar sin dé tá an clog ré a gginis. Tá muir ré a gginis agus trína tosa ré. Tá mé réit just cá mé an dúnas arána dosach. Johnny sin. Itrí, I dá, a hén. OK. Tá an donut reinithe aici agus tá tús curtha leis an Dúshlán. Ooh! Tá thug sé písa beag as agus tá sí fós. Tá sí níl tú neart, chuir níos máisteach na bhil. Oh, Trína, céir de hála. Bhí siú sé denna bhnar caiinsa ní raibh me an Má beag, má bec do bhíon clog I bulig. Sin strategy bhí an. OK, cai muid ceise cur ar an réiteoir cén tám a bhí agat agus an freigur ná. Dóigh second. Oh, dóigh second Trína. Trína's mór an trúfi sin. Ach bhí cláta ag Amach leat a níos a chairde. Sé Mícheals. Mícheal, an bhfuil tú ré. Rogu mé ré. Cé ré? Ní is agam. Ray? Oh, hey Ray. Ceacail tú, tu go má. Ceacail Trína, fáin clog Ray. An clog an. Ray. Hey Ray. Ceacail Ray. Mícheal want tusa Ray. Mr. Ray. Rowdy Doughnut. Fá second tá Ray ar an phone. Oh, Son Ray. Son Ray. Emi leat. American clog. Ceacail Trí. Dó. Hey. Beta Mícheal dina ceacail inis tá sé chun plac eile thógáil 1 second mar ní féidir leat níos mó na sinna ceacail Mícheal. Oh, tá sé san ar cían an seo. Tá sé brise. No man. Fecin go sé brise. Méid sé ná an donut seo chríoch nú. That's been cool, right? Tá sé thar cían ag seo chuoinús le. Tá mé ceap go mé an Thomas fearr aige. A chaid sé an donut chríoch nú leis an buáil a seachad a bhéin a rud a log Mícheal. This is one else does. Le a hil. Kidram, and some Kidram Bjork, sir. Craig second. Second mar sin day. Ach an rial ná Mícheal. Cai tú an donut a chríoch nú. Okay. Co-score. Today, I went and do that to the shop and kind of YouTube because I'm her. Conisca? Big hinge up like a horse too. I was glad in fashion, but the aim to me over for he do that. Scream, she isn't shot it. I could see you about to Mícheal and Salt. I want that Shawn Man's Bishop and Butcher. Fly! on.